İkmetli söz. Masal. Bir qartnıñ beş oğlu bar edi. Olar öz ara çayalıq yapıp, er kün biri-biriniñ canını ağırta ekenler. Qart oğlanlarına dostluqta nasıl büyük ikmet olğanını añlatmaq istey. Onıñ içün künlerniñ birinde olarnı yanına çağıra da emir ete, Balalarım, maña er biriñiz ekişer dane çubuq kesip ketiriñiz. Oğlanları ekişer çubuq ketireler. Qart emrini eda etip kelgen balalarına ayta, Qana, epiñiz birer çubuq alıp, eki ucundan tutıp mayıştırıñız. Balalar babanıñ aytqanını yapalar. Çubuqlar ortasından qırılıp keteler. Kördiñizmi, epiñizniñ çubuqları qırıldı, dey qart. O qalğan çubuqlarnı alıp, bir yerge toplap, qıracaq ola, lâkin olar qırılmaylar. Oğullarını taraf baqa da, Kördiñizmi, balalarım, birlik er vaqıt yeñe. Bu çubuqlar da birer-birer olğanda episi qırıldı. Amma olarnı endi qırmaqnıñ çaresi yoq. Birlik, muabbetlik olğan yerde er daim muvafaqiyet ola. Şunıñ içün dost-muabbet yaşamağa tırışıñız, dey babaları.